koj mus qhob hauv neej los nkaus kws tsis muaj quav tawm li. Ces txiv ob lub paus ces txawm pheej cia li nuav kuv mob mob plaab es kuv tas, xyov koj cov tshuaj nuav puas zoo kas phob es no na. Cov koob mas kas phob mas an das ib hu npau vaam ntev yog an das ob lawm. Ko taw tu saud mob nteeg leeg, tej ko los zoo tag nrho li. Nag hmo kuv pw, kuv tseem has kuv tsis mob ko taw li, kuv nag hmo mas mob mob kuv thiab kuv taw tshua qos ntag, nkaus koob tshob li. Nag hmo mas kuv tab tom zoo pw li. Kuv twb hais koj has tas kuv tus hlub no twb yog thaum mob li ko na no ne, koj tsis tshua ntseeg li os. Kuv pheej tsis tshua ntseeg no, kuv pheej tsis tshua ntseeg kuv tas xyov. Kuv pheej yuav ntau ntau yam puab tag tag tas nim zoo li no, zoo li no, kas phob nim zoo, kuv nim thais laib pheej no kuv noj ntau ntau pheej tsis zoo es kuv txawm tsis tshua ntseeg li na. Nag hmo kuv noj koj cov tshuaj ib pluag thaum tsaus ntuj na, o, cas yuav zoo pw ua luaj dlaag li, zoo qos zab lawm li. Tej ko mas koj hau ib ntu mus ntev zoo lauj, yog koj caij npau vaam koj tej kws kov tes nws zoo tag huv li, koj puas paub tas puab tej kws puab haus tau kuv cov tshuaj zoo mas puab nim ua tsaug ua tsaug ua tsaug kuv, kuv has tas xwb ua tsaug, mej ua tsaug tes mej ua tsaug mej tus kheej xwb os. Kuv twb yuav ua koj tsaug, kuv twb yuav ua koj tsaug. Puab tes kuv haus hu no tes puab yuav nplawg qos ntag no tes cas yog kuv haus pob nuav taag es kuv zoo luv no tes puab yuav xaa koj xaa tuaj rau puab hab. Ho mas tsuav leej twg yuav xaa los xaa es peb, peb cov tshuaj na zoo tshaj plaws hab, tseem pheej yig tshaj plaws hab na. Es yam li kws yus tsuas tsw nqis peev ntau ntau ho luag tej mas qau vaam nyaj xyaa yim cuaj phaav, pheej yig tshaj plaws los ib ob phaav ho ho. Yog mas. Cia kuv haus taag pob nuav tes koj txhob muab kuv tus feb lub es kuv xaa ob pob tuaj kuv noj. Peb tsis lob li lawm mas, peb muaj khoom ntawm mej peb tsis lob li, peb muaj mej muab peb lob xwb. Peb tsis lob, peb tsis lob li, yog mej xaa tshuaj rau peb noj peb zoo tes peb tsis lob li los. Peb niaj hnub nyob laib los qhov nuav xwb las, yog tsis muaj qhov nuav ces peb tsis pum qab ntshav nyaj twg. Yog, yog yus txawj ua tej kov tes yus ntshav lab nyiaj mas. Yog mas. Rau kuv kawm kawm es kuv kawm luag los poob nyaj qhov vaam nyaj li hab, yuav txug qhov xeem nyaj li hab mas es ua tau tej nyuag nuav hab xwb os. Ua hov los yus tej kov tes yus loov thoov yus li kawm laib tes poob, sab txus poob nyiaj ntau li los. Peb poob nyiaj ntau los peb yuav tas peb ua rau peb cov tuab neeg txom txom nyem tes peb ua tes peb muag raws li kws peb tau me ntsis me ntsis xwb, peb twb tsis yog has tas yuav ua kim kim es tau ib teg ib teg nyaj ne os. Yog koj txawm ua kim kim los tsis muaj tuab neeg yuav li hab tes cov tuab neeg txom txom nyem hab tej kws peb tseem tso tso peb tej puag thaub no tes tsis khwv tsis tau nyiaj tes ua ua mob mus ntshav tsis lab nyiaj tes ua pheej yig zog es nca puag thaub hais yuav los yuav raug lus noj na. Tab tas ua 300 tawm no 300 nkaus xwb es nqi xav ntawm 300 tawm hab, puab tso mus ua dlaag ua zug li ib hnub li tau 300 laib noj ne ho. Zoo nkaus kws peb cam laug laug no tes ua tsis tau zus es yuav thov tej me nyuam muab, tej me nyuam tsis muab tes yus tsis muaj nyiaj yuav. Tes puab cov kws ua tau zus tes puab mus ua ib hnub zus li tes puab twb tau 100, 300 tes puab twb tau ib pob noj lawm pheej ua nuav na. Yog mas, nim nuav koj puas zoo sab os? Koj hau ib ntu es zoo li cas tes has tuaj rau kuv paub lawm. Has rau kuv paub. Ua koj tsaug, kuv nyiam noj los kuv nug kuv lub cev sib hlo li os. Koj kuv tus hlub no twb yog ua li ko hab, hum tes twb yog hum tes tsaug tsaug zog hab sib hlo, ib ce sib hlo li os. Cov no lub qhaiv maas laib hab na, cov qhaiv maas naj thoob hab, koj thiaj tso ntshai kws muaj qhaiv maas ua los nws mus luab laib hab, ces koj txawm noj tej nqaj, noj ub noj nuav los nws mus lawv nws li no, ces tsuas tsis tshua khiab npaum cas na. Ho yog has tas koj tsis haus cov nuav mas, koj tsis haus cov nuav mas, koj noj nqaj taag mas ib plag mas koj xeeb xeeb txob mas koj yuav os kas mas kais li ub li nuav hab na. Yog mas hab, kuv mas noj tsis tau nqaj, rhuav nqaj, rhuav mov, rhuav zaub ua nuav. Nag hmo kuv noj koj cov tshuaj taag na kuv nov tshaib plab qos hlua, kuv ib hnub kuv tsis nov tshaib na, nag hmo kuv sawv taag kis no kuv sawv na ua yog nkaus kws tshaib plab qos hlua li lawm, tsis zoo li kws noj taag kis yuav tus nam nkeeg nkeeg nkeeg, tsis tshaib tsis tsau, tus nam ua zaaj qaug zis, qhov muag fu qos nplais pheej ua nuav, taag kis no kuv cev sib hlo li as. Ua hov los ua hov ces haus tso sab haus, koj haus ces koj haus, thaum taag kis koj haus taag ces koj noj mov ces ib hnub no ces koj haus dlej npaum npaum zog, haus dlej npaum npaum, tsis haus dlej no ntau, haus ib plag haus ib kob, ib plag haus ib kob rua es cov dlej zoo paab ntaus cov tshuaj, cov tshuaj xeeb mus lawv cov mob na. Es noj mov taag li no los tau noj mov yus tu yus haus. Koj thaum taag kis ces koj yuav tsum sawv tsees ces huv lub laav ces koj mus tu pes kiag koj haus taag es koj mam noj mov na. Ho thaum kws yuav pw ces koj, thaum yuav noj mov ces koj muab tu pes kiag taag koj noj mov taag es koj mam mus pw ho xwb mas. Ho yog koj yuav haus thaum tav su los thaum yuav noj mov yuav noj su ces koj tu ib nyuag qhov koj haus hab, koj mam noj su hab mas, noj peb pluag los laib mas. Ho yog koj twb hum hum li ko ces koj haus ob pluag xwb los laib os. Haus na, tam sim no muaj tus dlaaj, muaj ib tug dlaaj los paab, tus dlaaj no zoo qhov tag thiab na. Zag li koj yuav ces mas muab ib nab dlaaj no ntxug ib nab dlub ces koj haus ob tug, ob tug khi mas zoo qhov tag lauj. Ces cia kuv haus tus dlub no taag es kuv tsuas xaa es koj tsuas muab tus dlaaj hab tus dlub tuaj. Nuav ces nqe ib yaam na mas tus dlaaj los 300 tawm, tus nuav 300 tawm, ho yog yaam li koj xaa ib pob mas tsuas yog 360 lawm, ho yog koj xaa ob pob ces tsuas 300 lawm, thauj kas ib pob yog 350 lawm xwb no, nqe me ntsis lawm no. Ces cia kuv haus pob nuav taag es kuv xaa ob pob es kuv ua ib zag xaa ob pob tuaj rau kuv. Hov mas, coj haus tso mus es saib zoo cas na, es leej twg muaj mob los kav tsij has na, kav tsij has puab es puab haus puab xav zoo os mog. Ces ua koj tsaug, koj nim khu tau peb tej mob sib hlo li os. Txhob ua tsaug, yuav yog mej ntseeg, mej ntseeg ces mej zoo zoo ces ua li hov xwb os, mej twb tsuj nyaj yuav hab ces mej tsum ua tsaug mej tus kheej hab xwb na los. Kuv tsis paub es kuv noj mov taag kuv li muab noj lawm. Cia zaum no kuv paub tias cia txhob txawm noj mov es noj haus. Txhob txawm noj mov es noj haus, tej thaum yog tas koj nov qaab noj mov lawm, koj nov qaab haus tshuaj ua ntej es koj noj mov taag los koj mam haus lawm ua los laib mas. Ces ib has nuv.